Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Nekada davno živjela je jedna prasica sa svoja 3 praščića. Kako je bila siromašna, pošalje ih u svijet da se sami brinu o sebi. I 3 praščića pođoše svaki svojim putem. Prvi praščić na putu sretne jednog čovjeka koji je nosio trstiku. Daj mi malo te trstike da sagradim sebi kuću. Čovjek mu da trstike i prvi praščić sagradi kuću od nje. Ali nakon nekoliko dana pred praščićevom kućom se pojavi zli vuk. Praščiću, praščiću, pusti me unutra. O ne, neću, ti si zao i poješćeš me. E pa kad nećeš, ja ću puhati i otpuhat ću ti kuću. Vuk stade puhati i tako sruši praščićevu kuću, a njega pojede. Nakon toga vuk ode do drugog praščića koji je sagradio sebi kuću od drveta. Vuk zakuca na drvena vrata kuće drugog praščića. Praščiću, praščiću, pusti me unutra. Moja kuća je od čvrstog drveta. Neću te pustiti, vuče, i ne možeš mi ništa. A tako? Nećeš? E sad ćeš vidjeti. Jer ja ću puhati i otpuhat ću ti kuću. I tako vuk sruši i drvenu kuću drugog praščića. Sutradan stiže vuk i do trećeg praščića, koji je sagradio svoju kuću od čvrstog kamena. Praščiću, praščiću, pusti me unutra. Ne može. Možeš puhati koliko god hoćeš. Ova kuća je od kamena i ne možeš mi ništa. Ti se usuđuješ mene sprdati. E sad ćeš vidjeti. Puhat ću i otpuhat ću ti kuću! Vuk stade puhati i puhati, ali kuća ostane na mjestu. Vuk proba još jednom. Ali ništa se ne dogodi.
Praščić se unutra zadovoljno smijao, a Vuk je bijesan i poražen gunđao. Vuk se tada dosjeti i odluči nadmudriti Praščića. Reci, znaš li gdje je najbolja repa u kraju? Ne znam, gdje? Pa na livadi kod potoka. Pođi sa mnom sutra ujutro i pokazat ću ti. Praščić se složi i Vuk ode. Ali sutradan se Praščić probudio jako rano i sam otišao do potoka, nakupio repe i vratio se kući. Kad je Vuk došao po njega, Praščić mu je rekao: Ne trebaš mi, Vuče, već sam nakupio repe. Vuk se na to strašno razljuti. Taj prasac. Ali se zatim smiri pa mu reče: A znaš li, Praščiću, za sutrašnji sajam, gdje se mogu naći svakojake drangulije? Ne, nisam znao. Pa to ti je u susjednom selu. Ako želiš, ja ću te sutra odvesti. Opet se dogovoriše, ali se Praščić ponovno probudi ranije i ode sam. Na sajmu kupi prekrasnu bačvu i stade je kotrljati kući. Ali na putu sretne Vuka koji je hodao cestom. Praščić se dosjeti, ode u bačvu i stade se kotrljati niz cestu. Vuk se nije imao vremena skloniti i Praščić u kotrljajućoj bačvi ga udari i sruši na prašnjavu cestu. Nakon toga Vuk je izgubio strpljenje. Dosta je bilo gluposti. Ući ću u Praščićevu kuću kroz dimnjak i onda ću ga pojesti. Ali mali Praščić je znao što Vuk smjera, pa je na ognjište ispod dimnjaka stavio kotao pun vrele vode. Kad je Vuk skočio kroz dimnjak, grdno se iznenadio upavši u kotao s vrelom vodom. Boli! Pusti me! Pusti me! Počeo je vikati i zapomagati, a Praščić je zatvorio poklopcem kotao, skuhao ga i pojeo. Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži